Mi clami Norma Romotowski, o soi stâ a Buenos Aires in Argjentine. Gno om al jere nassût a Cjastions di Çopule. Il libri de Qoelet, cjapitul 9, L'om denant dal so limit. O ai resonât sun dutis chestis robis e o soi rivât a la conclusion che i juscj, i savis e lis lôr voris a son tes mans di Diu. I oms no cognossin nancje l'amôr e l'asse, seben che dut al sucêt sot dai lôr voi. Il destin al è compagn par ducj, pal just e pal sacrilic, pal bon e pal trist, pal mont e pal soç, par chel che al ufrìs sacrificis e par chel che no ju ufrìs, come il bon, cussì il pecjadôr, come chel che al zure, cussì chel che al à pôre di zurâ. Chest al è il mâl in dut ce che si fâs sot dal soreli. Ur tocje a ducj il stes destin, e ancje il cûr dal om al è plen di tristerie. La matetât e je tal so cûr fin che e dure la vite, e po vie là che a son lossâts i muarts. Fintremai che un al è in vite e je sperance, parcè che al è miei un cjan vîf che no un leon muart. Di fat, i vîfs a san che a àn di murî, ma i muarts no san nuie, par lôr no 'nd è plui nissune pae, il lôr ricuart al è lât in dismentie. Il lôr amôr, la lôr asse, la lôr ambizion, aromai al è scomparît dut. No àn plui nissun da fâ cul mont, in dut ce che al sucêt sot dal soreli. E alore vie, mangje in ligrie il to pan e bêf il to vin cul cûr content, parcè che cun chest Diu ti à za vût a grât. In ogni timp i tiei vistîts che a sedin candits e che nol mancji il bon odôr sul to cjâf. Gjolditi la vite cu la femine che tu i vuelis ben, dì par dì, par dute cheste vite cence dret che ti è stade dade sot dal soreli. Parcè che dome chest al è ce che ti spiete te vite e in dute la fadie che tu ti strussis sot dal soreli. Dut ce che tu âs di fâ, fasilu fin che tu âs fuarce, parcè che no je ni azion, ni pinsîr, ni sience, ni sapience in chel altri mont là che tu stâs lant. O ai cjatade une altre robe sot dal soreli, che la corse no le vinç chel che al è svelt, ni la bataie no le vincin i plui fuarts. E nancje ai savis no ur tocje il pan, ni ai svelts la ricjece, e nancje ai furbos la fortune, parcè che ur tocje a ducj seont il moment e la combinazion. E in plui l'om nol cognòs la dì de sô muart, al è usance i pes che si cjapi jù cuntune rêt malandrete, al è usance i ucei che si cjapi jù cul laç, parimentri ancje l'om al è brincât tune brute sornade che i plombe intor a bot e sclop. O ai viodût ancje chest altri câs sot dal soreli e mi à semeât une vore brut. E jere une citât piçule cun pocje int. Un re di chei grancj al marçà cuintri di jê, le sidià e al tirà sù cuintri di jê grandis fortificazions. Al jere però li dentri un om di fame puare ma di cjâf, che cul so sintiment al salvà la citât. Cun dut achel, nissun no si è visât plui di chel om sclet. Alore o ai concludût che la sapience e vâl plui che no la fuarce, ma la sapience dal puar e je sbeleade e lis sôs peraulis no son nancje scoltadis. Lis peraulis dai savis ditis cun calme si scoltilis plui che no i berlis dal grant che al fevele framieç dai storlocs. E vâl plui la sapience che no i imprescj di vuere, ma un sôl fal al pò parâ in fruç un grum di ben.